phuru thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwktwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla buwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho, takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama. Thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani lama. Thansa simino thinangni lama. Thansa kwrwikhe bebak mana. Chini dopha, Tipra dopha, chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Rangchak rijak bo bole sanya, thansa simi se bole nayo. Rangchak rijak bo bole sanya, thansa simino bole nayo. Khakla buwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Jehetu hasalni thangwi ba dati thana nangnai aboni jora kisani bisingono je jora rwjakmani o jorani bisingono kisa kok sanai. Tini o joining pandao hai lukurokni thansano nugwi tini onek kha tongthokha o Manikpur hatio. Aswk bising amchaio bo chini je thansani phan phunugwi tini oro je lukurok phaimani chini bubagrano nainani eba chini borok gwnang TTAADC ni leader of opposition borok gwnang Hongsa Tripura no joining pandao lamsao pandao phai manjak phaimani belai tongthokha. Tini thansani phan bubagrano logi rina hwnwi, Greater Tipraland no logi rina hwnwi no chini borok gwnang Hongsa Tripura phaikha, chini bodolo phaikha, bono ang onek hambai yapharo, khani kha bai khuk bai hamjakmung yapharo bono. Tei jara kami amchaio masa mangni jara alka bodol khai tongnai rokno bo ang koyo. Norbo phaisidi bubagrano logi rinani chini thansa chobao norbo phai chini Greater Tipraland ni je choba khai tongmani chwng jotono ek khai phaidi chwng o demand no teibo kotor khe choba khailainai. Tini TTAADC manmani sal rwgwi sara Tripura no chini TTAADC ni sal palijak tongo, headquarter o palijak tongo, tai je chini sub division level o je chini district committee, sub committee bai joto SDM o sara Tripura o chini deputation rwjagwi tongo. O deputation hwnkhe kaisa no reason Greater Tipraland, omno tino tini joto sa SDM no deputation rwjagwi tongo tini o ADC manma salo, takhuk bukhurok. Chini bubagra je chini bagwi choba khai tongmani, chwng omono joto miliwi bono bwskang salo logi ma rwnai. Karon khe bubagra kahai kubui borok, je kubui khe chini Tiprasa dophano bo aswk khe hamjago, bo hawa no kwrwi bubagra twtwi nijini rang puisa khibiwi kuno podni lub sara bo chini Tiprasa dophano hamjakmani bo ha nijini sori haiya twtwi phano aswk hajala hai bo norok bai nokni kwcharo phai o Greater Tipraland chobani bagwi tei phan kwrak khe chwng jotono thansa khai no bagwi bo tini phai oro. Bo lamsana bagwi chini borok gwnang je leader no lamsana bagwi tei o amchaini joto borokno kok khwnatok khe sai khwnarwna bagwi chini bwskangni choba, chini Greater Tipraland choba o bahai khe chwng teibo thansa khe choba khaiman, teibo phan kwrak khe bahai khe chwng choba khaiman, omono kok sai khwnarwnai chini bubagra, chini nijini hao je alka bosongni lukurok bai chwng satok pitok khai tongjakmani 70 bosor romwi nijini hao alka bosongni lukurok bai je satok omoni yakni kaknani hwnkhe o kaisa demand o Greater Tipraland je bubagra satwi o last fight khaidani chwng jotono ek khe thansa khe chini bubagrano bwskang salo logirwi kwplai ma khainai. Tei phainai je chongmari je VC election phai tongo, omoni bagwi bo ang joto lukurokno koinai norok toya tongbaidi chini thansani phan phunukna bagwi, karon ki omono chwng semi final hai khe romwi tongo o VC election no. Chwng omono je swkang mano je sara Tripura no chwng kwplai wngnai, ang tini nokno jotono kok ri klangkha, VC election o Tipra Motha kwplai wngnai, tai chini Greater Tripura no chwng datino mannai. Tai o chini hao je chwng alka bosong lukurok bai satok pitok khai tongmani, agi British amalo phan je chini o hao chwng British rok bai simi je sason khaijakya. Chwng aswk khai phan kwrak tongmani chini bubagra rok. Tabuk chwng tangwi alka bosong lukurok bai satok pitok khai tongjaknai. Omono phaidi chwng jotono thansa khai chini o Greater Tipraland demand ni bisingtwi chini nijini hao kaisa chini sason phirogwi tubunai o takhuk tei bukhurok. Ang joto sikla, joto bwrwi, bwrwi masa, joto okra chakrokno koinai. Hadi chwng o last fight khaitani chwng jotono thansa khai o Greater Tipraland no pal baksa khai chwng demand choba khailainai. Tini chwng singthung, tini o thaisa thaini kok sai ani kok oro bai sini taisa malai philai norok bai jotono thansa tongdi, thansani chini phan, thansani bisingtwi chini mandai soktai joto kisu mane bwskangni salo. O thaisa thaini kok sai ani kok oro bai sini Tipra Motha eglokthung, Bubagra eglokthung, YTF, PWF eglokthung, tei Greater Tipraland dati rok manthung. Khulumbai khe jotono.